Koj ua xyov npas ntxi no los mus tau kuv tuaj xwv xam ua hoo na, qhov no muaj tham li ntawd. Npas nham thib peb tuaj. Nyob li peb tug khab nab npas ntxi yog khab nab npas ntxi luav no ces ib yam hais tias muaj kev nruam sim rau qhov twg no los kub siab, tsis yog hais tias yuav yig kav liam. Kub siab txawm hais tias nyob rau mais los mais yeej pab ti mas tau lawm. Xub tshiab no ho pov poog peb ho muab rau tus tshiab los yuav tsum nas npuv hnias ib yam li ntawd no mais ua yav tas dhau los. Yog tus kub siab ua ntej nrog nraim ib yam li cov tes lab nuaj, nuaj twg tuaj qeeb yeej xib nas tas zog rau nws thiaj tuaj tau, cov nyiaj no thiaj tuaj thas. Qhov no yog ib qho uas zoo heev. Yog koj tsis xib nas kav liam rau tes lab nuaj ces tes lab nuaj no tej tug kub siab yog, ces kuj tuaj sai, tej tug tsis kub siab ces nws tias lwm hnub thiab lwm hnub, tag kis thiab tag kis no ces nws dhau sij hawm. Nyob li rooj kev nruam sim nws twb dua toj ntev lawm, los mus tos rau lub kauj plig twb tseem tos tsis tau thiab. Qhov no yav tas dhau los peb twb muaj npu nias lawm, txog lub kauj plig twb tseem tuaj tsis tau txhij, qhov no twb muaj npu nias lawm. Hnub no rau tos peb txhob li ntawd. Nyob li khab nab nuaj los yog npas ntxi luam muaj kas phuv phas tab laj, yog tias muaj kev nruam sim qhov twg na mas yuav tau sib phuv phas tas li. No yog nyob li khab nab xib nas yuav tsum tau xib nas nuaj los yog hauv yus zos ntawd kom ua kev kub siab no mas nws thiaj tuaj xwm yees. Tsis txhob tias maj mam, peb kev ploj tuag kev nruam sim no tsis tau tos leej twg na, sij hawm tsis tos peb kiag li. Qhov no ces muab tham li ntawd. Nqi thib plaub tuaj. Nqi thib plaub no, yog mas nqi thib plaub no muab hais meej, hais los txog rau nqi thib plaub no kiaj los txog li qhov hab npas ntxi tshiab xws li tub cai tub tuam yog ob tug tuav npas ntxi no na. Ces yog xub tshiab no pav poog tawm neb ob tug no tshiab los pauv tua them ntawm peb sawv daws no ces qhov no kuj hais khaib ib yam nkaus li qhov kuv tham dhau los qub ntawd, neb tau kub siab ua npu hnias ntawm mais, ces ua npu hnias ntawd qhov twg tsis nkag siab twb muaj txij nyob qhov no thiab mais nkawd ob leeg qhov no, ces yuav tsum mus thov npu hnias, thov npu hnias, ua li cas thiaj yuav mus tau, ua li cas los tau, qhab qha qhov twg ces muaj kev xib nas tsis nyuaj. Qhov no muab tham li ntawd. Nuaj twg ho qhab los npaum li yog neb nuaj os, nuaj twg nyiaj tsis tuaj npaum yog neb nuaj, neb yuav tau xib nas mus li, xib nas mus rau huam nab xib nas, xib nas mus rau lawv tes lab nuaj, huam nab nuaj ntawd kom nyiaj thiaj tham qhab qhaib kwj ka ib yam li qhov thib peb saud. Nyob nab tus ntxiv thib ob no no ces neb muaj npas ntxi no ces yog tias pauv nom mais lawm no ces neb muaj npas ntxi no los muaj chaw no, nws yuav tuaj noj sawv daws pab nyiaj no ces nws yuav tuaj nkag lub sij hawm ze ze ntawd. Nws noj sawv daws pab nyiaj tas lawm no ces nws yuav tsis ntev no ces nws yuav rov qab lam tawm tib yam nkaus. Qhov no qhov muaj qhov tias peb yuav, yeej tsis nce los rau nws, peb yuav lam nws xwb no peb lub hnub peb mam has nws. Sawv daws nco qhov no kom meej. Yog cov tias peb tau lab rau nws tsis yeem na, es thaj nws pom nws kev nyuaj siab nws ho rov qab tuaj thov ces yuav tham li rau sawv daws, sawv daws tuav cov tsib lug no mus txhua txhua rau lub zos mus tham rau kwv tij sawv daws. Qhov thib xya no, qhov thib xya no ib yam li tias cov npas ntxi luam no yog tias yog peb sau nyiaj li puas tas tham lawm no ces yuav tham ua ob khawv. Peb npas ntxi luam no nws yuav tsum xa nyiaj mus rau xab phob tus muaj npas ntxi. Kuv los nias tias kuv no yeej nrog txwj nyob uas nrog txwj tus npas ntxi tab sis kuv ho mus xiam kuv txoj sia tso rau tom txiv npuag, ces qhov nyiaj no mas txhob xa tuaj rau tom txiv npuag, xa tuaj rau ntawm txwj tus npas ntxi. Kuv lub npe nyob ntawm txwj tus npas ntxi yuav tsum xa tuaj rau txwj. Txawm kwv tij niam kuj xij txiv kuj xij nkauj muam los yog tias yus tej kwv uas rov los nrog yus nyob tib yam nkaus, ces qhov no ces yuav tsum xa mus raws tus npas ntxi. Xa mus raws tus npas ntxi lawm no ces nyob li txwj thiab txiv npuag xeeb nkawd ob kwv tij los ob txiv tub nkawd mam sib tham tias qhaj xib pwg wb siv los no rau lub rooj los yog lub nas no tag npaum no wb coj mus xa lab tag li cas seem li cas, wb ob kwv tij ob txiv tub mam los sib tham tshuav qhov twg wb muaj ua nyiaj kwv tij los yog tias los ntxiv tau tej nyiaj uas kwv tij sab nraud tuaj mam muaj sib tham qhov no phij xej lawm. Qhov no nyob ntawm ces kuv kiag peb yuav tsis laj npuj tau rau hauv peb tsab npiaj na. Qhov no muab thaij rau sawv daws li no, qhov no mas nws yuav tsis laib rau hauv. Siv tau tib qho ces npas xis nyob qhov twg ces xa rau qhov ntawd kiag, ces muaj dab tsi mam li sib tham no ces muab tham li ntawd. Qhov thib yim no hais txog ni os, qhov khuas yeej muaj laj npub cia rau hauv peb phau ntawv no lawm los yog yeej tau loos thab npias los yav tham dhau los no yom, yeej tau loos thab npias ua ke lawm, tab sis nws ho tsis xiam nyiaj, xiam npaj xiam npaj tsis xiam, mus txog li ob qhaab peb qhaab raws li no peb npas xis kam tau qhov no no ces tham li no nyob rau nuj twg los kuj xij na, rov qab mus nam tau xa mus rau no cuab yim neej mus raws npas xis uas muaj a nyub 20 nws yuav tsum tau xa lab mus rau 20, a nyub 50 nws yuav tau xa nws qhov nyiaj 50 mus raws li qhov kev luam sim tuaj rau hauv peb npas xis luam no lawv mam li xa tawm, los yog hais tias xa mus kiag rau qhov no nuj, nws nuj uas raug luam sim no yom, xa kiag rau lawv, lawv coj mus moj rau tswv neeg. Qhov no thiaj siv tau. Yog tias peb tsis tham li no es yuav tsis xa lab, ces yog no ces qhov no yuav ua ib qho npu hia. Nplog hais tias yuav pes phws no yom, yuav ua hmab mus yom, yuav hlaiv daig tom no hlaiv daig tom no. Yog no ces hnub no txwj them ib zaug ob zaug xwb, dhau no yeej tsis them. Ces yog txiv npuag pom txiv npuag yuav them ib zaug ob zaug yuav tsis them thiab, ces tus tod pom thiab no ces qhov no ces yuav ib txoj hmab ntev ntev mus. Qhov no peb yuav keb khais nyuaj, mas tsis pub ua cov tsis tau xiam no xa lab tuaj tib yam nkaus, peb yuav tsum a nub nyaj. Tsis zoo li tej uas pha xim no, teb ub no me me xwb ces pej xeem txom nyem ces kav liam qhov no. Peb qhov nyiaj no tsis yog hais tias hnub no pom tus thob kos no nws muaj kev nruam sim peb sau kwv tij mus pab tus ntawd, peb hlub tus ntawd ces peb sau pab tus ntawd, tus tod peb tsis hlub ces peb thiaj tsis sau, tsis yog li ntawd na. Sawv daws nkag siab tias qhov nyiaj 20 phav 50 phav no yuav tsum yog peb nyiaj loos huaim xwb, nkag siab li no. Lawv xub pias huaim ces peb them rau lawv ua ntej, peb pias tom qab lawv sau rau peb xwb. Nco ntsoov khawv no yog khawv xam khas tshaj plaws. Tsis tas li ntawd nyob rau ntawm peb cuab yim neej muaj kev nruam sim, peb tes li tes taw li taw xwb ncaj rau lub caij yus txom nyem no xav yom. Yog peb tsis muaj pob nyiaj no los poob kas los ua peb tus txhaj nqaj qaum, peb yeej nyuaj siab. Qhov no nyob tus yaj yav tas dhau los, nyob li os peb yawg Tshuas Xab yom, yawg Tshuas Xab los kuv muab nyob rau sawv daws ib teg, txhob muaj txiv npua xeeb tuaj peb nyuaj siab heev. Vim yog txiv npua xeeb tuaj nws pab peb sab laj thiab, Hmoob Nkaj Nus nkawd los yeej txom nyem thiab tsis pom qab tig cev lawm, thiaj sib sab laj tias nej pob nyiaj uas tus haum no yog sau tag tau li cas, kuv tias sau tag tau 8 lab, no yog 8 lab tawm. Txiv npua nws tias yog li ko ces nej pab kuv peb sib cog sab laj mus qiv nyiaj. Kuv muab pob nyiaj no xam lab kom tag cov qiv txais no, sau nej cov nyiaj kom los kuv xam lab tag kuv mam mus tsev. Qhov no yog ib qho hom phiaj teeb cia rau peb sawv daws ua qauv koj vas tshaj plaws. Ces sawv daws txhob tias qhov nyiaj no mas yog pab rau koj pab rau kuv xwb, peb loos huaim xwb pias huaim xwb. Sawv daws nkag siab li no. Qhov no muab tham rau sawv daws, ces kuv tham li no. Nyob li khab thib xu thaib lus thib xu thaib no ces kuv tham li no, peb sawv daws tag nrho sawv daws tau tuaj koom ua ke qhov no. Sawv daws puav leej tawm kham phem, puav leej yog kham phem, puav leej yog qhov uas yuav tau kom zoo xwb. Tiam sis qee qhov yog muab lab npub cia rau hauv ntawd lawm no ces peb yuav tsis tham lawm. Ho qhov tsis tau lab npub cia, tsis tau muaj rau hauv ces peb thiaj li yuav phawb ntxiv rau. Qhov no muab tham li ntawd. Tas li no, nyob li suav txij li hnub no rov txog tod txawm tias pav poos tau tus qub tus tshiab los tuav qhov no los tsis yog zoo li tej nom tej tswv es yuav muaj nyiaj hnub nyiaj hli na. Peb los tuav peb cov kwv tij, peb los tuav tus mas xis no phwj rau peb cov kwv tij xwb. Hnub no raug kuv tag kis raug koj, neeg kis raug tus pem tus nrad lawm. Qhov no peb sib hloov tuav mas xis xwb, tsis yog tias peb ua no peb yuav muaj nyiaj hnub nyiaj hli noj, peb tsis muaj. Tham rau sawv daws, sawv daws yeej paub lawm tiam sis mas lo lus yog kuv tham lawm ces kuv yuav tau tham, peb yeej tsis muaj nyiaj noj na. Tsuas tib qho hais tias hnub twg muaj kev nruam sim lawv txiav 10 phav 20 phav coj los ua npav hu cawm cov kwv tij tus nyob deb nyob ze kom sawv daws hnov txog paub txog, tuaj nrawm tuaj tau. Qhov no li no nkaus xwb, ho yuav muaj nyiaj hais tias ua nyiaj dag zog nyiaj khiav kev lauj nyiaj ncauj lug qhov no tsis muaj na. Tham rau kwv tij sawv daws txawm poob tias hnub no kuv tham tag kis koj tham neeg kis tus tod tham tus pem tus nrad tham los puav leej yog tus them ntawm peb sawv daws xwb, peb tsis yog tias ib tug los ua sawv daws tus ib yam li tej nom tej tswv kuv yuav los ua pab thaij es ua nom ua tswv muaj plaub muaj ntug coj tuaj, qhov no tsis muaj na. Qhov no yog hais tias leej twg qhab qha cuab yim leej twg los yog tias qhov khuam twg yog dwb dhau lawm no mas nej sawv daws tuaj peb kev khais laib tib yam nkaus. Tab sis ua ntej yuav sawv daws tuaj rau peb khab nab pab thas no los yeej yog nuaj ntawd los yog khab nab xib nas ntawd yeej xwb xam ua hum txaus lawm. Mas thiaj sawv daws tuaj, yog tsis tau xwb xam ua hum, txawm tuaj los peb yeej tsis tau tham thiab, yeej kom nws xwb xam ua hum khw. Qhov no muab tham li no. Mas tham tib xu thaib no tham li no, sawv daws tuaj no, yog no sawv daws tuaj yam muaj nuj nqis tuaj koom qhov no yog ib lub rooj sab laj rau ntawm peb cov kwv tij tus hlob tus yau tus txom nyem. Tus muaj nws yeej tsis toob kas leej twg tiam sis tus muaj nws ua phwm rau tus txom nyem, peb thiaj li muaj nrhiav tau lub rooj sab laj li no thiab thov cov kwv tij sawv daws tuaj peb sib tham lub sij hawm no ib hnub no. Los txog lub sij hawm no ces muab tham li no sawv daws nqa cov lus phem cov lus zoo. Lus phem nws muaj nws qhov chaw rau na, lus zoo nws muaj nws qhov chaw rau. Lus phem yuav nqa mus xib nam rau tus phem nyob hauv yus lub zos, cov lus zoo yuav hais rau tus no mloog lus lawm li no. Ces sawv daws tuaj li no paub li no lawm ces sawv daws yeej muaj lub laj lim tswv yim tias kuv cov neeg muaj cov dwb li no muaj phem no yuav mus hais li no hais li no, sawv daws npaj tswv yim mus hais lawm. Nws yog mus luj luag yuav mus laj doos rau lawm no ces muab tham yog rau sawv daws. Mas ham tib xu thaib no sawv daws tuaj siv nyiaj txiag pham ha nab tuaj, yog tej zaum peb khab nab pab thas peb yuav tsis muaj nyiaj rau sawv daws hais tias qhov no yog nyiaj roj rau lub zos no tuaj deb peb muab ntau tuaj ze peb muab tsawg, qhov no peb yuav tsis muaj li os, peb mus koom qhov xoom rau hauv moos los yog hauv kheem, nyob hauv moos hauv kheem pes lav thab kas ces lawv yuav muaj nyiaj cais hais tias lub zos deb muab ntau lub zos tsawg muab tsawg, es nyiaj roj rov qab no mas peb yuav tsis muaj na. Tuaj no ces xuj no raug koj mus, sawv daws npaj tau phwj rau koj los haj yam zoo, tsis tau los koj siv koj nyiaj xuj tua. Kuv tuaj muaj nyiaj phwj los phwj, tsis muaj nyiaj los kuv siv kuv nyiaj xuj tua. Yog li no ces muab tham rau sawv daws, sawv daws tuaj tsis pub kom muaj npa nham, tuaj txog sawv daws kuj kuab tau txoj zoo li no lawm, rov qab los rov qab kom tau txoj zoo, nqa cov lus no rov qab coj mus tham rau cov kwv cov tij nyob tom vaj tom tsev tom kuj, yog rau niam rau txiv hauv vaj hauv tsev hauv zej hauv zos. Thib xej muab tham li no dua ntxiv, nyob li ntawm peb no kev koom haum no, qhov peb yuav mus ua lub rooj sab laj no no ces muab tham li no na. Tej zaum peb yuav tsis cav ua tas tab las, tsis cav ua tas tab las. Tiam sis nyob li xuj no, xuj tas los lawm ces peb kuj yuav tham hauv txwj tsev no na. Ces maim tau hais tias yog xuj thib ib peb thub loos, thub loos siv tau los ob lub xyoo no mus tau zoo lawm. Ces hnub no ces hnub peb los tuav peb cov nqi lus kub rov qab los saib qhov twg tsis zoo peb kho, qhov twg zoo peb coj, qhov twg tsis zoo tsoom kwv tij no xa cov lus zoo tuaj peb muab kho rau. Ces qhov no ces yog lub rooj sab laj thib ob, thab thib ob, uas peb muaj cov phau ntawv no peb yuav hloov. Yav tas los peb rau cov npe ces tsuas rau koj xub txog ces rau koj ua ntej, kuv txog tom qab rau tom qab, qhov no muaj kev nruam sim, lawv cov sau nyiaj saib nyuaj nyuaj. Tam sim no peb pauv npuj hias li no, koj cuab yim neej yuav tsum yog nyob rau ib nplooj ntawv mas tseg tw ntawv ntav cia thiaj yuav muaj nyab tshiab muaj me nyuam yws tshiab. Tsis tas li ntawd, phau twg nyob lub zos twg ces nws yuav tuav nws xab phob cov ntawd. Txawm nyob rau peb phau luas, peb phau tib neeg phau los yeej muaj luas ib yam nkaus. Yog lub zos twg ces yeej yog lub zos ntawd xwb. Lawv tias lub zos no Coom Thuam lauj no los tshawb kiag zos Coom Thuam ces thiaj yog cuab yim neej, yim neej twg tus neeg yog tus twg xwb. Qhov no ces muab tham li ntawd, tua yaj li ntawd rau sawv daws. Ces qhov no yog ib qho peb ua me me, peb thub looj los ces peb twb muaj npuj hias paub npuj hias li no lawm ces peb twb kho qee qhov los li no. Tshuav txij qhov no rov lawm tod peb tseem yuav pom qhov uas peb tseem yuav muab cob kom tau lub niab ntawm zoo tshaj tab sis mas ntaub ntawv tseem yuav tsawg tshaj thiab. Peb ua mus mas thiaj paub. Piv xam tus ntau riam ntau txua, tus ua dab tsi yeej paub txog ntawd. Ces yog no ces peb ua li no no ces peb pom cov npuj hias no zuj zus pom zuj zus pom zuj zus. Tus sab nraud vaj tsab qhov xeem li pom, lawv tsis xyaum kav liam lawv xyaum, lawv pom lawv nyiam lawv yeej yuav xyaum thiab. Tsis tas li ntawd vaj tsab qhov xeem li nyob rau tej lab kooj tej lab zos, yog leej twg ho xab nawm tuaj, tsis hais mab tsis hais nplog, lawv txaus siab nej av thiab npais lawv nyiam, hav phoom txais tuaj. Tham kom lab iaj rau lawv, peb yeej txais lug, tsis xav paub tias peb yuav peb cov kwv tij Hmoob kho xwb na. Peb qhib rooj lug no peb tsis kaw rooj no, qhov no muab tham li ntawd. Ces xub thaib no muab tham li no sawv daws txeeb lub sij hawm tuaj peb khub khuab pem ib hnub no. Ces kuv nim no tua theej pab thas nyob rau ntawm peb cov kwv tij kuj nim no xav tham li no sawv daws tuaj yam muaj nuj nqis rov kom txog vaj txog tsev tsis pub kom mus muaj plaub muaj ntug muaj xaiv muaj lus rau thaum kab thaum kev, tuaj txog chaw rov kom qab txog vaj txog tsev na. Qhov no muab tham li ntawd, txawm tias siv nyiaj txiag tuaj, pee leej poj niam yus poj niam, lawv ho tsis nkag siab no los kuj ho luj loo rau hais tias tej no yog peb yus hauj lwm lawm, poj niam mas ib txhia siab me, lawv ho yuav hais ub hais no tias mus cas muab nyiaj siv tag los yus ho ua tib zoo luj loo hais ntawm qhov qhua. Yog qhov no mas muab tham pib xej li ntawd, nyaj yuav tsis muaj, tsis muaj lam tham li ntawd. Ces tas li no no ces nim no kuj qhov ua phom ib yam li nyob li tub txib zag tua theej peb nim no koom haum, kuv mas tua theej pab thas tiam sis yog tiag tiag pab thas kas kub kuab no ces yog txib zag ua tus kub kuab los rau peb ua tus nas phas, los rau nim no xu mais peb yog cov nas phas, peb pab tij npav, los rau nej tias los nuaj peb yog cov pab tij npav. Qhov no thov ua phom rau tub txib zag kom nws muaj hnub nyoog nte dhawv li tus dej lub zog kom loj li tauv huab tauv cua, kom tuav peb tsoom kwv tij kom mus tag ib sim tom ntej. Qhov twg zoo coj qhov ntawd kom ua yam lub qhov rooj qhib lug rau peb tsoom kwv tij na. Qhov no tham li ntawd. Tas no ua phom rau peb pab thas ua ke, qhov twg ho tias tsis zoo qhov twg los peb yuav thov thom nuv hias, qhov twg ho zoo los peb yuav nam siv thiab, peb yuav nam siv kom sawv daws muaj lub dag lub zog, sawv daws muaj lub ntsej liab muag tshiab tuav txoj hauj lwm no kom mus txog rau hnub uas ho pab poob muaj kev pauv xub tshiab kom sawv daws muaj dag muaj zog. Ua phom rau tag nrho li os, nim no peb cov kwv tij nyob tej lab kuj, los yog nyob li txiv npuag lawv cov laus tau tuaj zaum koom peb ua ke qhov no, kom sawv daws muaj dag muaj zog, nyias mus siv nyias lub zej lub zos, siv kom tau phwm. Tus tsis mloog lus los kom kab kais rov qab los mloog lus, tus ho tsis nkag nws kab kais rov qab los nkag nrog peb cov ua kwv ua tij. Peb tsis xav tso ib tug tawm los, tuav sawv daws tes kom yam nkaus li tus poj qaib uas nim no nws coj pab me nyuam nroo ntws txog qhov zoo nkaum, nws coj mus nkaum txog qhov tias zoo tso noj tso haus los yeej tso noj tso haus. Qhov no kom nyob li cov laus, txiv npuag xeeb cov laus, txiv Nom Vaj, cov laus no cov yam tus poj qaib yuav coj peb. Peb txawm tias lus tso peb tham los peb tseem nco tias tshuav lawv cov no ua niam ua txiv, yog peb a dij ntawm peb tsob hmoob thoj ces yog no ces cov laus peb yuav tsis tso pov tseg na. Ces qhov no kom cov laus rov vaj mus tsev los kom muaj dag muaj zog, tuaj txog chaw rov kom mus txog vaj txog tsev, rov qab mus txog poj niam me nyuam kom lub dag zog khov kho, es ho nthe peb cov me tub me nyuam txhua leej txhua tus, qhov twg tsis zoo qhia, qhov twg tsis zoo los ho hais peb sawv daws paub peb yeej hav hmoo. Ces qhov no ces muab tham los li no, lub sij hawm tsis muaj los, ces lub sij hawm ces peb muab tham los li no. Qhov no kuv ua taaj nab ntawm peb pab thas koom pab xum, los yog pab thas koom haum tus theem ntawm peb tsoom kwv tij sawv daws, thov pib koom pab xum los yog pib peb koom haum khub khuab hnub no yaj pes thas kas yog. Nyob qhov no ces ua hais peb lub koom haum koom txoos Hmoob, ua hais yuav tsis pub ntim lub sij hawm, ces no yuav los xwm rau ua hais thov siab tag nrho rau peb thab lab kas leb, tej lab thab lab nyob rau tej lab pab ces los xwm thov tej zag thoj sawv los moj txawb tas rau hab thaj. Los txog hnub no ces mam rau tias ua rau nej lawm na, ua rau nej lawm ces hnub no ces mob xib mob nab thij mob xib mob a naj rau nej hnub no ces kom cov phau ntawv no ces kab kiag tau rau nej leg lub luag hauj lwm, tuav cov tij coj mus rau txoj kev zoo, coj mus rau qhov vam meej, kom nej tsib leeg ces mus rau tias kuv faib txoj hauj lwm txhua rau nej tsib leeg no ces txiv nws yog tus hlob, ces tus xib nrog nplua, ces nws yeej yog coj nej tsib leeg ces qhov ntawd nej tsib qho ces kuv muaj pes ib teg xwb, kom nws xav neb mob rau nej mas ces tom qab nej mus, nej mam li sib haum ntxiv na. Ua neeb nkawd tsis tuaj ces, neeb tsis tuaj ces kuv mus tas nab kiag. Ua kom muaj yeej na, ua rau tus ciaj tsis ua tus tuag na. Lub hauj lwm yog xev thaj kib kas nws, kas cov teeb yog xav tib tib yog tus ntxawg tib, qhov pob peg no muab rau, yog no mus rau kuv neeb. Hais zoo siab rau Phab Khas, Phab Khas los qab tuaj kam nej npas xis tuaj lab npab, hais thov xeem Tuam Thoj los phaj xev thaj kib viaj nas na. Khav tau li cas. Rau peb koom haum, rau ntxawm Yaj Xob nrog, hnub no peb kuj ua vias kuj sib pab los tau yog tsib, peb kuj ua vias. Tsis tas li ntawd los cov kwv tij ho pab, tej zaum peb kuj ua vias ces kuv yuav muab tus lej luam los mus xwb. Cov pab sab nraud ces kuv yuav muab nyeem ib tug zuj zus. Cov tseem muaj npe, Cai, pab yog Cai Thoj, Cai Thoj kho tsheb na. Peb muaj ob tug Cai. Cai nrog ib kiag no. Cai Thaiv Tooj. Pab tsib xees. Xyooj Muas nyob Pab Kis pab ib xees. Ntxawm Sawm Thoj nyob Nas Ua pab ib xees. Cas Voos nyob Nas Ua pab ib xees. Lis Xab nyob Pab Kis pab ib xees. Xum Npus Pab Kis pab ib xees. Nom Qhua nyob Phu Vias pab 4 kis lus txhuv. Txiv Tswv Vaj nyob tom Tus Thuam, Xum Npus, yog nws kuj tod ne, pab 6 kis lus txhuv. Yeej Pov Xeeb nyob Coom Cia pab ib xees. Vaj Xeeb Thoj nyob Nas Xus pab ib xees. Suav Tub nyob Phu Xum pab 50. Nyiaj Zoo pab 3 kis lus txhuv. Tooj Kub nyob Nab Caum pab 50. Ntawm kuv pab ib las npias rau peb. 150,000, tsuas sau ib las npias xwb. Nom Vaj Thoj nyob Phav Hoob pab 50,000. Luam Taw tag nrho yog, cov nyiaj yog tag nrho yog tau, hnub no yog pab tag nrho peb thiab nej cov txhua txhua kooj tuaj, txhua kooj, kooj Noom Qhuas pab yog ib xees, kooj Coom Cias pab ib xees, kooj Xum Npoo ob xees, kooj Nab Caum peb xees. Tag nrho cov nyiaj yog tau yog 2 lab 4 xees. Lais cais, lais cais, lais cais hnub no yog 3 xees tawm, 3 xees 85 phav. Nyiaj lwm tus ces qhov no tsuas yog 1 xees, 2 lab thiab 15 phav. Nyuj kuv tseem tsis tau laij tiam sis ib pliag wb mam li los wb tas. Rau ntawm qhov ko me ntsis, qhov ko ces lawv yog li ko lawm no ces lawv mus khi lais thum them nij sim. Tus nyuj 1 lab 5 muab rau yawg, ua cas sib tshuam qhov twg lwm ne, lwm qhov uas yuav cub los tuaj ne, muab mus khi lais, mus khi lais rau yawg. Rau qhov tsis pw hauv npaj xees. Cov kwv tij neej tsa tag nrho tuaj, kuv koom peb kooj Puv Vias los tus txiaj los peb kooj Puv Vias tseem nco nej. Hais lwm ntxiv, lwm txhua tua 65 phav. Peb kheej hoom, las khas npaum li cas, 65 phav. Peb xum li yom, pab peb yog 65 phav yuav txuj lom ub no tuaj peb thiab. Ua li no thiab, los txog hnub no ces muab sab lus na, muab sab lus cov nyiaj tso, muab khi lais tawm qhov ko tso, yog tias ho tshuav pes tsawg no los, seb ho tshuav ntau tshuav tsawg no los muab coj mus yuav ib qho npias los ntawm no ces sawv daws haum ib leeg ob peb khob tas nyias mam mus na. Yuav ob qho ntawd, tas yuav los tsis txhua ces tshuav neb na. Ces yuav ob phuj ntawd. Yog tsis nco qab lawm tias yuav ob phuj ntawd rau nej. Ho ib qho no los nej tsib tug ntxiv los na, nej tsib tug uas khab nab pob tham koom haum thiab nej cov mus na hum nab nuj na, los mus rau cov kam mab kas, a nub kam mab kas ua hauj lwm, ces peb mam muab cov rau hauv, tab sis mas ib los los nws kuv xub tua ces hnub no kuv kuj xav hais tias txawm nej mus ua kuv yeej pom hais tias yuav phaub qhov yooj yim, yuav phaub qhov nyuaj, yuav ntsib qhov tau zoo, yuav ntsib qhov txom nyem, yuav ntsib qhov pej xeem yuav cem nej, cov kwv tij tus tsis nkag siab yuav cem nej li cas los yuav muaj. Tab sis mas yog ho kom nej ua lub siab ntev na, ua lub siab ntev. Yus yog ib tug mus sawv cev tau lub luag hauj lwm lawm, lawv txawm cem yus li cas los ua siab ntev. Es lawv txawj cem xwb yeej tsis txawj ua. Qhov yus mas yus ho txawj ua tab yus ho tsis txawj cem lawv. Ces ho ua lub siab ntev qhov ntawd es txawm raug leej twg cem los puav ho siab ho qis ho hnyav ho sib los kuv vam thiab cia siab tias nej ua siab ntev rau lub luag hauj lwm. Yog pov thas, pov thas, khab nab pov thas los mus rau nej cov npam nras hauv nab nuaj, lub kam mab kas hab pib xov nyiaj txiag, tuav nyiaj txiag, sau nyiaj, lab lab ces yog cov sau nyiaj hauv lub zej lub zos. Es nej ho tawm qhov no mus txog vaj txog tsev los cov hab pib xov pem lab nuaj mus rau cov hauv nab nuaj no ces xav kom nej mus pem phem rau hauv tej lab nuaj li puag ta yog pov thas hais dhau los ntawd. Nej muab coj mus kuv sawv daws tuaj luaj es phem phem. Tam sim no mas nej tsis tau phau ntawv mas a cab nej yuav tsis tau paub ua, tab sis hnub twg peb xa phau ntawv tuaj txog ces nej ua, muab phau ntawv coj los ua npoj ib ces hu sawv daws tuaj luaj, tau hu ces ua ces muab tus nab nyob npais tham rau sawv daws mloog. Es leej twg txawm ho tias nyiam qhov twg tsis nyiam qhov twg no los Ces tau pab tij npav mus, pab tij npav mus lwm zaus muaj qhov twg ho tias zoo kho ntxiv no peb mam ho kho dua. Nais nas kuv los yog peb cov uas thib pwb xam no peb kuj yuav tsis tso nej tseg, peb yeej thiam thab nej tas li, nrog rau nej ua ke rau tas li. Qhov twg nyuaj siab kuv xav hais lus lawm yav tom ntej. Ces phau ntawv ces kuv tsuas moj txij li cov qhab nab pab tham xwb os, ho cov uas ua nab nuaj cov kam mab kam no ces nej mam li mus sib moj nej. Tab sis mas kuv ab thib npav ib teg cov phau ntawv os. Xus mus nab cas na, kuj kuv sau ntawm no mas kuv sau li no, kuj xas mas khom xas thib tib, kuj xas mas khom xas thib tib no ces yog saum no kuj xas mas khom ces yog peb kuj mos, saum no yog peb kuj mos, saum no yog peb pab pawg kwv tij na. Xas thib tib nuaj nab cas no ces cov naj com ces tus no yog tus tuav xas thib tib lub zos naj com na, tus tuav xas thib tib lub zos naj com nyob rau hauv nuaj xwb os. Ces thiaj mam li los mus sau tej nuaj ua ib npab li kuv ab thib npav ntawd. Ho npas xis kep nkas nuaj npav nab cas, qhov no yog tus tuav npas xis nyob ntawm peb tug tuav npas xis sau nyiaj os, nyob ntawm lawv na. Ho qhov no ces yog xas thib tib no ces nyob ntawm ua no, tus tuav xas thib tib na, tus kam mab kam uas xib nam nuaj na, xib nam nuaj na, piv txwv ib yam yog Npus Xeeb na, yog Npus Xeeb na, yog nej lub zos ces phau ntawv no nyob ntawm koj os. Ho phau no ces tus twg yog tus sau nyiaj ces nyob ntawm leej twg os. Li ntawd na, ces tsis txhua los mus tid nej nyias mam li mus sau, mus txog tsev nyias mam mus sau ntawm nyias pab pawg es tshuav pawg tsawg phau ntawv tsis tau no los mam mus yuav ntxiv, mus yuav ntxiv rau. Ces toob kas siv li cas los sawv daws nyias mam mus mus xeeb nyias, pib xej los la la los yeej xav kom sawv daws ib nyuag ua lub siab dawb paug, kuv tsis maim tau ces tsis xiab nej, hais li no yuav siab nej tab sis mas kom sib qhuab sib qhia sib ntuas sawv daws ua lub siab kom dawb paug tiag tiag rau cov kwv cov tij, rau cov kwv cov tij kom ua lub hnub kom phua nruab nrab ntuj ib txhob saib ib tug rau roj, txhob muab ib tug txo kom tsis muaj nuj nqis, kom sawv daws peb ua tau ib kawg mus ib kawg los loj hlob tawg paj txi txiv, kom peb muaj noj muaj haus muaj pab muaj pawg, es kom luag lwm pab lwm pawg luag lwm xeem neeg luag yuav ua dab tsi luag saib tau peb. Kuv lus ces los xaus li no kom sawv daws rov qab mus vaj mus tsev los mus kaj mus huv. Pab tham thiab nej cov qhab naj pab tham ntawd cov kwv cov tij sawv daws nyob deb nyob ze, nej tuaj los tuaj tshav ntuj ntsis, rov los rov zoo siab hlo rov qab mus txog vaj txog tsev txog poj niam me nyuam, mus coj lub luag hauj lwm mus siv kom muaj nuj muaj nqis. Lus ces tham li ntawd xwb. No mas kuv ho ntxiv los no, kuv hnov me ntsis lus, kuv xev me ntsis, muaj ib tug hais lus kuv tab kuv hnov, mas kuv xav hais ib los no thiab, hais rau tes lag zos na, tes lag zos seb kuv tias xyoo no luag rau ntawm peb zos no, lwm xyoo ho luag rau lub zos tod, lwm xyoo ho luag rau lub zos tid, sawv daws puas pom zoo li cas? Ces nyias mus tham nyias zej nyias zos, ces ua hais yog sawv daws ho tuaj luag ntawm peb no xwb no los kuj yuav noj noj sawv daws zog thiab, ces tsam ib txhia ho xav ntau tsav ntau yam. Ces nyias mus tham nyias zej nyias zos seb sawv daws pom zoo li cas los lwm niaj lwm zaus peb luag peb yuav muab nyaib, muab nyaib hais tias xyoo no peb luag lub zos no, lwm xyoo peb ho luag lub zos tod, lwm xyoo peb luag lub zos. Tab sis mas peb ntaus hlau tsis hais lub zos twg, peb teeb lwj rau lub zos twg ces lub ntawd yuav tau hnyav zog los sawv daws yuav siab. Ces tham ib lo no rau sawv daws, nyias mus tham rau nyias zej nyias zos seb sawv daws pom zoo li cas na. Ua li ntawd, li no ces yeej ua li hais tias kuj nyob ntawm lub zos nws xav no yog. Ob xyoo tawm peb lub xyoo lub zos twg ho, peb ho qhov poo no lub zos twg yog ho tuaj peb Qhov no ua hais Yog tias muaj peb los tias thawj kuv tswj peb lub koom haum Kaj Rig Koom Haiv Hmoob Thoj los no, los txog hnub no, lawv kuj los mus los xaus rau hnub no. Uas peb thov zoo siab rau cov niam cov txiv txhia leej txhia tus uas tias ua qho tag nrho sawv daws mus vaj mus tsev yuav noj qab noj huv xwb, qhov twg los kom nyab xeeb na. Thov foom ib lo lus rau cov niam cov txiv los yog ob thav ob thav nej sawv daws kom nej puas nyob nyiam tsaus tej los txog hnub no ces khov cai nej sawv daws.